RSKC ni chairman, Joint Movement Committee ni bo chairman wngwi miyani je bond no success hwnwi salaikha, Roman script mankha hwnlaikha, abono twi nini kha khom khom dangjakkha na bomo hai reaction nini sir? Miyani je bond call khlaimani, abono TIF se call khlaio. Hwnkhe chwng to Joint Movement Committee for Kokborok to chwng abono support simsi khlailai. Hwnkhe support khlai phano chwng kintu physically bo thangkha. Ang sak baithang bo Bisramganj o miya sapung ang aro achukjak. Borok bai baksa. Kok rok bo sakha. Hwnkhe diborono to kaisa wngkha sokpaikha. Tamoni bono message kaisa sokpaikha Bubagrani simi. Hwnkhe o Bubagrani message o je language use khlaijakkha, o language baino ang bujikha je o movement continue khlaijakla. Hwnkhe sari phaisingo to sawi ni rikha, rwsa siri hinwi. Hwnkhe paikha bwle. Tei tamo sana tongba aro. Hwnkhe tabuk je noni je Joint Movement Committee for Kokborok choba script ni bagwi, obo to decision se naya kho kogo. Khe miya, mane norokni choba miya support khlaikha. Be support khlaimani ulo je result bai khusi da na khusi ya, obo se swngmani. Aro to khusi wngnani kono proshno se kaya bwle. Core demand tamo tongma ba? Core demand je tongmani abo to je question paper. Bo jesa board ni phano wngthung. Question paper bo jesa board ni phano wngthung, CBSE phano wngthung, TBSE phano wngthung, nini TPSC phano wngthung, UPSC phano wngthung. Bo TSR ni question ni, TSR recruitment ni bagwi phano wngthung, TET ni bagwi phano wngthung. Jesa board ni question paper, abo jodi Kokborok subject no twiwi jodi khlaijak kha hwnkha khe, o question paper Roman script bai set up ma khlainai, ma sapoknai hima kok se. Number one. Number two hwnkha khe tabuk education department o je chini oroni je education system o tabuk to Kokborok phwrwngjagwi tongo. Class 1 ni simi class 12 jora je bijap rok tongo school education o. Aroni bisingo class 1 ni simi class 8 jora je textbook tongmani, Kokborok ni je textbook tongmani, aborokno sabo karinai sabo. Abo wngkha SCERT. SCERT, State Council for Educational Research and Training. Do. Hingke class 9 ni simi class 12 jora textbook jeta tongmani Kokborok ni, aborokno sabogwi karinai rok wngkha Directorate of Kokborok and Other Minorities Languages. Chini dabi, swkangni simi dabi, chini dabi to baluka 2.5-3 bosor swkangni simi chwng dabi khlai tongo je o textbook rok nwng Bangla bai sabok di, chini kono apatti kwrwi. Phiyaba Bangla bai baksa baksa abono Roman script bai bo sabogwi kairing di, tai abono student rokni thani tunwi riwi di. Student rok bobono hamjak, bobono hamjakya, bobono yachakno, bobono yachakya, abo bongni thani yakai ridi. Aswk se kok sable. Hingke miyao to twma kokno base khlaiwi rosa laikha ba. Miyani je bon call no rosamani to abo to kaisa manwi se o jaga sajak sio je swkango tini simi nini 17 years swkangni simi je practice choli phaimani TBSE o. TBSE o Kokborok hapmani 17 years kakha. Hingke aphuru simi je chol wngwi phaimani student rok baksa baksa Bangla script bai borokni answer paper swiyo, baksa baksa Roman script bai answer paper swiyo. Abse kok bwle. Hingke taklai hothat khlaiwi, achomsa khlaiwi nini TBSE ni je president Doctor Gon Chowdhury, bo media ni bwskango phai sathai rikha je taklai khe chwng Roman script no allow khwjak khlaiya. Phiya abo taklai ni kok ya, o kok kintu semano kajak. Muitu khlai di. Semano school khungtham, Ompi Nagar High School, Champaknagar High School tai Borkathal High School. I school khungthamo chini thani report sokpaijak je aro o student rokno Roman script bai answer paper swi manglak hai hinwi master rok bai sajak kha. Abono to ur patilaikha. Ur patilainai abo Bidhan Sabha jora sogwi kha, kok kasama kasama. Hinkhe aro bo to Chief Minister birodhi party bai sungjakmani ulo bo tam sakha ba je Government of Tripura ni script no issue no twiwi nai bini je agini je stand tongmani borok aro no tongkho. Hingkhe agini stand khai tamo? Agini stand hingkha khai je chwrai rok je wngkha no hamjago, script no hamjago, abo bai no borok swi mano. Haiya de ba? Hingkhe aroni simi saimanma waisa borok naikha pura puri Bangla script o bakhlai nang bagwi. Hingkhe taklai khai board president wngkoni bwskango, media ni bwskango abo declare khlai rikha. Hingkhe sudu abo ya, protibadi kolamo je khobor kamani to abo teibo kirima singcha. Aro khe tamo saka, je student rok Roman script bai swinai, bongni mungwi FIR ma khlainai. Tei je nini examination center o amtwi wngkha ba wngnai, o exam center ni je in charge, bini against o bo action najaknai hai rok hinwi swijak ble, abo ulo se ur pati ble. Hingkhe miya o je strike call khlaikha tai withdraw khlaikha, abo to tabuk Doctor Gon Chaudhary je stance namani, je aggressive je stance namani, o aggressive stance ni simi kiphilwi revert khlaiwi bini jaga o kiphilwi phaikha. Agi je tongo jaga jaga ta. Age jaga tongo hingkhe aro ta tamo paina kwtal tongkha ba? Kunu manma kwrwi. Tamo kwplai wngman tongkha ba bo? Na kwtal kunu manmani kwrwi. Tamo kwtal manma tongkha ba? Nono ang saka, nono ang phungsa businai. Hingkhe ulo andolon khlaiwi saka je, "Ang nono tai buliya." Hingkhe aro nwng ta kwplai tongkha ba? Montri Sushanta Chowdhury samani jaga o le nwng tamo bomo hai? Bini je aro bo kwtal kunu kok kwrwi bini, tamo kok tongba? Aro to categorically saka, swkango jerokom wngwi phaimani amtwi nwng nini. Aswk se bile. Ta kisa kok kasamani, written bai kunu manya hwnkhe yakar laya hwnwi bo miya to andolon chenglaimani. Hingkhe last o written manmani rok kunu koktwma da tong nini thani sir? Ang to nukya kho. Written manmani. Hingkhe tai kaisa kok, abo khe to technical matter. Miya o strike call khlainai rok sabo kha TISF se bole. TSF, TSF hingkhe strike, TISF hingkhe road blockade. Hingkhe TISF bai TSF ki kuno kok de saka? Chwng to supporter simi si. TISF bai TSF, bishesh khlai TISF, TISF was in the main role. Sana thangkha hingkhe TISF no swkang call khlaio. Ulo se TSF rok abono support bo khlaikha, hingkhe borok in addition to that, borok nije bo call khlaikha. Okay. Borok to student organization, sir. Student organization. Tabuk norokni Aro kaisa technical question tongo. Hingkhe strike call khlainai rok le, borok se strike call off khlaina nang ble. Hingkhe borok le strike call off se khlaikha ba? Na borok ni wngwi tai khoroksa khlaikha? Obo kaisa question. Sir, tabuk nwng je puila samani bisingo je dabi ni kok saka, je Joint Movement Committee ni je dabi tongmani to script committee no nornani, o SCERT o Kokborok bai swinani, tei o je Kokborok bijap karinani. Karinani, tei TBSE o, TBSE, CBSE jesa board ni phano Roman script bai question khaijaknani. Question paper set khlai. Ke miya je saklaima jaga to TBSE ni simi bor daito nakha, hai khe khaikha. CBSE ni hai bole. Tabuk ani swngmung kok bai se, norok support khaio hwnwi hinphano, nongni o je dabi no je san rwnani bagwi, borok bai TISF bai ba TSF bai kok salaimani kwrwi ya. Tamni bagwi miya norokni dabi tisajakliya? Dabi to tisajak no bole, dabi tisajak ya bole. Dabi to tisajak ya bole. Wngkha be tisajak no bole. Hingkhe borok strike call off khlaimani swkango tai je stakeholder rok tongmani, borokno support khlaina bagwi teibo borok rok thangkha bole. Borok bai to kisa kok rok salaina tongmani, bo salaijaknai. Kok salaiyawi no rosai khibijak kha. Rosai khibijak kha, abo to chwrai rok, tamni bono chwrai rok thwnglaima hai se wngsi. Mane success wngliya ta unsuccess. Purely miyani je ghotona, abo purely kaisa gotap match. Chwng abono seleng horo, ang clearly sao, abono seleng horo. Hingke Ta uansuk. Bwskangni salo amtwi get up match kebo thwngnani ta thangtung. Tam bagwi hingkha khe language issue, script issue, cultural issue, aborok belai touchy kaisa issue. Kuno political party, kuno leader abono twiwi gotap match thwngna ta thangtung. Abo wngkha chini strong kaisa message. Borok rokni emotion no twi ta thwngthung. Tini se sojjo khlaiya ba, khwna se sojjo khlaiya ba, borok sal kolok romwi aborokno sojjo khlai kha. Sir, tobo phano miyani je montri Santosh Chowdhury saklai je kisa sa pale, kaisa pale, jaga ni jaga phaima pale, jodi lama blockade khaika hwnkhe simi se mansio. Othocho aboni swkang mukhyamantri nar thangkha, adhibeshon salaikha, LOP saka, DBS Aboni bagwi sa ta, aboni bagwi sao ta, nwng dibor khiring khiring ono saimanwi thangkha, aphuru no nini sur swlaijak. Dibor khiring khiring o nini message je jorao sokphaikha, aphuru no sur kisa norom chajak. Kaiba nwng jodi saimanwi no tongkha hwnkha khe, abo koklamni bisingno pai mano hwnkha khe, nwng aswk kwbangma lakh lakh borokno lamao ongkhorwi kosto rina twma dorkar tongkha? Nwng bising bising twino pai pai di ta. Nwng bising bising pai pai di, nwng jeta khlai mano nwng khlai di. Borokno oro pori khlaina tam dorkar tongma ba. Okay. Nini mote hwnkha khe abo agini kok salai paijak phungni simi no, abo just natok hai khe. Natok, natok, natok. Purely miyani abo pura natok. Khe omo hai khe kaisa kaisa je sanmungno twiwi chini borokni kwbangma rungjak manthai tongmani. Abono twi tabuk jodi lama kasulai khe sal batsi tonglakha lama kasumani hwnkhe obo desh ni poristiti twi nwng tamo sanai sala sir? Naidi. Desh ni poristiti bomtwi wngnai wngya abono naikolna bagwi sabo to? Sorkar. Abo sorkarni se daitto bwle. Tam nwng tamo majra bini thani berwi tongba? Tam ba bini thani majra berba? Miya sorkar jodi aswkno kha sijak hwnkha kai, aswkno uansuk kuthuk uansugo hwnkha kai, borokni hamkraino twi aswkno bini bokhorok sama tongkha hwnkha kai, tam bagwi wngkano situation no mane point of no return jora dagari tlang thana nangba? Gon Chowdhury sal ba romwi nai bini stand waisa motwi, waisa motwi, waisa motwi, waisa motwi. Aphuru tam bagwi Gon Chowdhury no stricture riya ba? Gon Chowdhury Tiprasa bwsarokni je student rok tongo, Tiprasa nokni je student rok tongo, bongni bwkhano twi bomtwi khlai thwngwi tongkha, bo je sikri sokor khlai tonikha. Oroi poroi khlai tonikha. O chwrairok result kaham de khlai mano, kaham khlai maya. Wana se tongsio. Amtwi dudur mudur bwkha twi no kaham khlai preparation nai mano hai de. Hwnkhe tai kubun dopha rokni student simi se student. Hwnkhe Tiprasa nokni bwsarokni je student borok student ya. Tamo kok abo? Amtwi kok tisama se chaya. Student is student. Hwnkhe Tiprasa student rokni bepar no twiwi nwng thung tongmani sal ba sal dok romwi nai, abo khe kunu ya. Buko kunu paper saya bwle. Kunu potrika bono twi kunu kok saya bwle. Kunu media bono twi kunu kok tisaya bwle. Tamo khe Tiprasa student rokni bono twi khe thinang no twi khe nwng sini mini thungwi tongsa. Tai kubun dophani student rokni lama kasujak kha khe nwng kaka kok wnglai na nangsa. Nwng nai aro bo taibo bomtwi khlai dui number thungkha. 125 ta school norok saimano je abo TBSE ni simi CBSE o thangkha. Hingke TBSE ni simi CBSE o thangmani ulo CBSE ni norms onujayi joto question and answer English bai ni khlaijago. Tamo hingke CBSE hingkha English medium board. Okay. Hingke Tripura ni 125 ta school Vidyajyoti ni scheme ni under o khlainai CBSE o thangmani ulo je jorao CBSE sai rohorkha je question paper khe motwi wngnai, answer bo motwi khlai ma rwsinai. Aphuru kheno kablai sao kha. Sabo kabnai rok? Wanjwi nukhungni bwsarok. Tamo hingke borok bongni school aswk din Bengali medium tongmani. Abo English medium thangkhe no to borok twio kwlai thangkha. Haiya de ba? Hwnkhe borok o jorao kaka koko wnglaiwi nai Chief Minister ni thani thangkha, bo to Education Department ni bo minister. Borok aphuru Directorate of School Education ni thani bo thangkha. Thangwi sapta kaisa ni bisingo no bongni je problem tongmani, abo to resolve wng thangkha. Solve, problem is solved. Tam solution phaikha je CBSE sara country o, sara country o English bai no bongni question paper khlainai, English bai no bongni answer sheet bo swi rinai. Phiyaba special case hisabe treat khlaiwi Tripura ni je chwrairok, o 125 ta school ni chwrairok, TBSE ni CBSE o thanairok, bongni bagwi bisik tham bilingual method chwng narwknai. Mane taklai, khali tai Bali. Bali. O bisik tham o chwrairok question paper bo Bangla bai mannai, English bai bo mannai, answer bo Bangla bai bo swi mannai, English bai bo swi mannai. Hwnkhe wanjwi nukhungni bwsarokni bagwi khai nwng ura kuplung khlai ri mano. Chini nukhungni bwsarokni bagwi chwng tamo sanmani ba? Sanmani je question paper set khlai phuru by script bai khlai ri hinwi nai. Nwng Bangla bai question paper set khlai matwi, nwng Roman script bai bo question paper set khlai, aswk se san bwle. Hwnkhe nini bwsani bagwi hwnkha khe nwng bilingual method nwng adopt khlai mano. Ani nokni bwsani bagwi hwnkhe nwng by script se adopt khlai maya. Abo to nwng ano naislemani, ano chajakya wngmani, ano suklungna naimani, ano sokomorna naimani kok no wngkha na bwle. Abono bo chini dophano twidulnairok serai serai khlai sai maya hwnkha khe. Abono solve khlainai lama rutugwi se karik maya hwnkha khe. Tai sabono tam sajinai. Sir, o chini andolon ya. Miyani andolon to TISF ni andolon. Hwnkhe TISF je dabi tisamani, o dabi to chini dabi rokno no borokni dabi hinwi borok khlai kana bwle. Abono ani question wngkha khe, miya to indefinite bo bond, indefinite strike, indefinite road blockade wngmani logi tei kaisa last fight Roman script no twibo hinwi sajak kha. Aboni yagulo tabuk nini bagwi obo last fight da? Last fight hinwi kono phano kwrwi. Last fight ya khe norok bwskango. Last fight hinwi kono phano kwrwi. Last hinwi tam kokthai tongba. Last hinwi kono kokthai kwrwi. Joto din Tiprasa bosongni borok i hayung saka tongano, aswk din no chwng fight khlai ma thangnai. Last fight hinwi kwrwi. Tini kaisa issue twi fight khlai kha, khwna tei kaisa issue phai sok painai. Issue twi issue ni to paimari kwrwi. Last fight hinwi kono kokthai wngwi se manya. Hwnkhe norok bwskango choba khainai ko teibo? Khlainai. Tabuk porikha ni jora ba chwng naisiknai. Porikha paithok. Hwnkhe chwng i khipino teisa achuk lai phinai, achugwi chini bwskangni choba ni lama bomtwi wngnai wngya chwng teisa jotono achugwi abono chonglainai. Sir, last question ma khaisinai. Ani twidulmungo to miyani movement to Joint Movement Committee ni twidulmung wngya bwle. You have to understand. Sompurno alada. Alga khlai thangkha. Hwnkhe kaisa organization, abo to kaisa tamo hwnba bono consortium hai bwle. Consortium ni simi to kaisa organization alga khlai khagwi bo andolon khlaiwi no mano. Nwng to bono yak yakung khakrwi toni manya bwle. Hwnkhe tabuk kaisa understanding ni bisingtwi thangwi nai nwng andolon kaisa khlaikha, well and good. Tabuk nwng andolon khlaimani bisingtwi jodi dabi puron wngwi thangkha khe abo teibo kaham. Hwnkhe nwng kwchar majaro nwng yakai rikha hwnkhe to khlaina kusta kwrwi. Abo manai haiya je pura andolon no mwthak ri rijak kha, amtwi to kok kwrwi le.